Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Coolbet, aus ja eestimaine. Tere reedet, eetris on 2018. aasta viimane korvpallisaade viies veerandaeg ja võtame siis selle meeleoluka aasta kokku siis top 10 sündmustega, mille me siis oma korvpallirakukesega välja valisime. Ja täna on rakukest stuudios esindamas Ats Kuldkepp, Ville Arike ja Jarmo Jagomägi. Aga enne kui läheme meenutuste juurde, siis mõneti ootamatult saame rääkida ühest kaklusest. Eile siis Kalev Cramo mängija Shaun Lewis andis vastu lõuga Jurmana klubi mängijale. Isegi nime ei tule meelde praegu. Jarmo, sa olid seal koha peal seda vaatamas. Ma saan aru, et täiesti tüha koha pealt ikkagi see värk ei tulnud, aga ma ei tea, mis mõju see võiks edasi siis Cramol avaldada. No täiesti tühja koha pealt see ei tulnud, aga ikkagi ütleme nii, et oli käimas selline üsna tavaline korvpalli õhtu, et ei olnud seal nagu mingisugusest maadlusest erilist juttu, mida võib-olla mõnikord näeb, et sellised ikka küllanukid käivad korvpallis ja värgid, et see tuli ilmselt kõigile peale, siis Lewis enda tuli see näkkulööks sellise üsna šokin, et siin publikus kõik ohetasid ja siin pingi peal loiti ka pea kätes kinni, et oli selline, ütleme, et väga kummaline olukord ja pärast seda nagu mäng jätkus normaalselt, enne seda oli kõik normaalne, et ma ei tea, et nagu Rainbow ise nüüd ütles ka, et aga ilus tegu ei olnud, aga tundus kuidagi selline, et lihtsalt lühis tekis Lewise peas. Noh, sellistes olukordades siiski tavaliselt midagi peaks eelnema, et arvata võib, et seal Lewise ja Jurmala mängija vahel juba enne seda rünnakut võis olla. Mingid nügimised olid, nagu näitas üks video, et mingid nügimised olid. No. Aga mäng oli mängitud umbes poolteist kaks minutit, ja. Et seal ei saanud midagi nii hullu olla, nii mees, et lihtsalt ära virutada. Aga alati saab olla nii, et vastan ütleb midagi sulle. Et meenutame seda, et kunagi 10 aastat tagasi andis Kaunase Salgirise mustanaalne mängija Robert Back juba esimesel minuti Krista Sagele Nordblisse, nii et võib ka täiesti mängu algudest igasugused asju juhtuda, nii et noh, see võis minna samaste kategooriasse. Just suures Saage meil siin enda saates rääkis ka, et ega ta tegelikult midagi ei öelnudki, et lihtsalt pani talle korra künar nukki, aga ei tea, kas see nüüd on lõplikude ka või, aga seal käisid ka need asjad umbes sama kiiresti. Jah, aga karistust pole veel teada, et ilmselt läheb natuke aega selle menetlemisega, et seda CSKA mängu, mis tuleb nüüd päeval, seda ei tohiks vist segada see intsidente. Ilmselt ma tundub loogiline, et siis kui ta saabki karistuse, et see läheb ainult Eesti Läti liigast edasi, et on ise igas klubi talle ka mingi trafi teeb või kuidas ta seda karistab, aga vaevalt, et nüüd tahaks teda CSKA mängust eemal jätta otsuselt. Need on ikkagi erinevad sarjad ja noh, siin VTB ühisliigal ei ole selle Eesti Läti liiga intsidendiga mitte mingit seost absoluutselt, nii et noh, ega põhimõtteliselt neid ikkagi huvitab see, mis nende enda sarjamängudes toimunud on. Aga vist võib just öelda, et 10 aasta kõige siuksem kõige selgem ja siregem ikkagi löök, et mingit küünarnuke on varem ikka olnud, aga pärast jah, võibolla seda Robert Backi ja Saagi intsident, et esimene selle taoline. Jah, just see reaktsioon oli selline kummaline, et muidu ikka annad vastu küünarnuki või tõukad või ma ei tea, nügid või midagi, aga see oli üsna konkreetne, et selles mõttes oli muidu Lewis tundub selline muhe mees ka olevat, et ja, nagu ma võtsin, oli üsna šokeeriv olukord. Noh, korralik parem sirge vähemalt, et ütleme nii, et boksitreenerid rõõmustaksid, ma arvan. Ütleme nii, et sellel mehel seal ikkagi mors jooksis päris korralikult ja esimese veeranda lõpuni ta seal ikkagi tohterdati ja vatid oli ninas ja teine veeranda, kus tuli alles mängu, et seal omaga 15 minutit läks mehe turgutamiseks aega. Ja, aga noh, kokkuvõttes see ikkagi Kalev kindla võidu kätte ja täna ehk siis reede hommikul tuli veel üks uudis Kalevi poolelt, järjekordne NBA mees on nende rividega siis liitumas Tony Roten nimeks. Päris nimekas mees, tegi paar aastat tagasi NBA-s korralikus statistikat ka, tõsi see oli
toonases Philadelphia tiimis, mis võitis umbes siin 12 mängu aastas hooaja peal, et ja efektiivsus oli ka kehva võitu, pallikaotusi ka palju, et ja pärast seda sai veel vigastus põlve ka, nii et ikkagi üsna küsimärgiga mees eelmine aeg veel seal NBA tütarligas G-liigas üsna mitte midagi ütlevad näite, et selle liiga kohta 11 punkti, 2 lauda, 4 söötu, väga kehv efektiivsus, seal olgas vabaviskat 54%, et jah, nimi on tuntud, omal ajal sai ilmselt väga paljud nooremad korvpallisõbrad said temaga arvutis või PlayStationi või Xboxi taga NBA 2 ka siis 13 või 14 või 15 kõvasti mängitud temaga ja seal oli ta päris hea mees, aga no kokku võttes ilmselt ikkagi üsna suure küsimärke. Ja kui nüüd vaadata hooaja käiku, siis on võibolla selline üllatav täiendus, aga kui vaadata üldpilti, siis meiegi siin oma keskis oleme arutanud, et siin number ühe peal Kalev on väga haavatav, et poole alguses tundus selline koht, kus võib nõrgaks jääda, et Mirkovic on tubli, aga siiski 36 ja tal oleks sellist tagalat vaja number ühe peal, et Tanel Sokk, tore poiss, aga hooaega on näidanud, et ega Kairist teda palju ei usalda ja ilmselt ei usalda sellepärast, et ei ole ka nii all tasemel, kui sooviks. Noh, siin hooaja eel juba sai kirjutatud, et just tunduvad need mängujuhi ja tsentri kohad kahtlasemad just see tõttu, et siin Mirkovic nii mõneski teises ühisliiga meeskonnas, ma arvan, et oleks mitte põhimängujuht, vaid pigem vahetuse pakkuja ja noh, ütleme, et sel hooajal ta on siiani tõepoolest väga tublilt vedanud siin põhimängujuhina välja, aga tõesti vaatame passi ka ja noh, ütleme, on aru saadav, et klubi ikkagi jälgib seda, et noh, terve tooaega ta ei pruugi sel tasemel vastu pidada ning noh, kuivõrd Mirkovic on väga hea viskega ja nüüd teine mees, kes siis tuleb Tony Broughton pigem selline hea läbimine ja nõrgema viskega, et sellest plaanis on ikkagi käik aru saadav, et treeneril on erinevateks olukordadeks olemas erinevat tüüpi mängijad, keda saab selle mängujuhi kohal kasutada, nii et sellest plaanis ma saan Kalevi käigust aru täiesti. Jah, ilmselt see viitab ka osati sellele, et Almeida, kes pikalt väljas on olnud, et äkki siis temast ikkagi vaikselt loobuma hakatakse, et see selline huvitav vigastus on olnud, mis on teda nii kaua juba seganud, et kui just mingit rahalaev ei ole tund, siis kellegist peaks ju Kalev just kui loobuma ja siin on nüüd liiganäre nüüd liiga palju ka nüüd ETV liiga jaoks, et 7-6 võib seal neid korraga üles anda, et mingid liikumised peavad veel tekima ja ma ise kahtlustan, et Almeida pealt. Noh, siin seda enam, et Kurbasega tehti nüüd hooaja lõpuni leping ära, et see ka vihjab tõesti sellele, et siit võib tulla ühel hetkel uudis, et Almeida läheb. Jah, aga no muidugi Tony Roten uus mees, ta ei ole nüüd puhas mängujuht ka, aga siuke midagi vahepealselt, et muidugi ta on üsna pikk üldse tagamehe kohta, liigi 2 meetrit, ja vaatame, võibolla see on ka muidugi küsimärk, et kuidas ta kaitses suudab tegutseda, et omal ajal võttis palju vahetlõikeid isegi NBA-s, aga noh, see ei tähenda otseselt midagi. Jah, ja tema kõik sõlmiti siin kuuajane katseaeg ka, et te ei saa välistada, et ikkagi tema saadetakse nüüd kuu aja pärast vähem minema ja Almeida tuleb tagasi, et saab näha, huvitavad ajad on ees. Aga igal juhul avaldus sellega on jälle tehtud, et VTB liiga playoffist unistatakse päris tõsiselt, et päris niisama ei puhata. Ja, ütleme, et vähemalt igav ei ole ja pühapäeval Kalev Cramo mängib suurhallis Moskva CSKA endaga, nii et vaatame, mis sellest mängust välja tuleb. Just nii, kuulsed sõnad. Aga läheme nüüd saate põhiosa juurde, panime top 10 kokku möödunud aasta korvpalli sündmustest. No kui nüüd Kalev võidab juhtlikult CSKA-t, siis see lööks selle listi uppi pisut, aga no, ilmselt seda juhtu. Kui mina oma 10
välja valisin, siis jäin kuskil seal 8 peal pidama ja siis tundus, et ongi nagu asjad otsas, et ilmselt märk sellest, et midagi, et on hiilgavamaid aastaid olnud, et ja noh, kui jõuame sinna tippu, siis tingimata ei ole need kõige meeldejäävad sündmused positiivsed, et ma ei tea, oskate teie ka mingi kokkuvõtva hinnangu enne veel konkreetselt asjad juurde meekut öelda. No nagu sa ütlesid, et siis mul oli siin ka, et ütleme, top 10 lõpus läks raskeks, aga selliseid poolikud või selliseid, ütleme, mitte nii vägevaid sündmusi oli jälle nagu hulgi, et jah, nagu sa ütlesid, ära vaasta ei olnud, aga juhtus üsna palju ja isegi jah, nagu sa ka mainisid, et võibolla isegi kogu see aasta isegi võibolla väikse miinusmärgiga pigem kui nüüd tervikpilti vaadata ja kogu seda nii-öelda asja koondada. Noh, võibolla lisaksin seda, et küsimus ei ole siin miinusmärgi osas nagu isegi terve maailma mõttes oli päris huvitav aasta, aga see miinusmärgi teema siis käib pigem Eesti kohta, kus siin koondisel oli ikkagi raske aasta ja ega meie paremad mängijadki kusagil liigas aravatus klubides ja mängisin lihtsalt nüüd siin Sander Vene siin päris aasta lõpus siis Euroliiga leping Gran Canariaga tuli nagu tore kingitus, selgest taevast tore jõulukingitus, aga aasta mõttes küll mulle tegelikult see 2018 täitsa meeldis sellepärast, et noh, piisab kas või ühest nimest Luka Doncic ja noh, on keda jälgida. Mäletan, aastal 93 oli meil igas lehes Nupša Killo Nili tegudest NBA-s, kes siis mängis esimest hooaega, nii et praegu on selline küllalt sarnane olukord. No, lehte võibolla ta kogu ei pääse, aga noh, need on kuulus veeb. Aga 10. kohal valisime siis kuulsad lõpetajad, kes esimesena tooks välja loomulikult Emmanuel Ginobili Argentiina koondise ja San Antonio Spursi legend, siin ei ole see sõna ülepakutud, et ma ei tea, mulle isiklikult Ginobili jättis ikkagi tohutult sügava mulle, põhjuseid pole vist vaja palju selgitada, et ta oli nii tiimimängija, tark, samas ka efektseid esitusi pakkus väga palju, et ja murdis maha tihti peale eeldata tugevamaid võistkondi, noh, eelkõige küll Argentiina koondise mõttes, et jah, põhimõtteliselt kui teda siit ülejäänud lõpetajate listist välja võtta, siis ilmselt oleks mingi muu siia top 10-se pääsendaga, just Ginobili vedas seda listi. Nii, et ütleme nii, et selline korvpalluri võibolla musternäid igas mõttes, et nii töökuselt, oskustelt kui ka tahtmiselt, et tubli mees. No Ginobili minu meelest või minu silmis vähemalt kõige kõvem saavutus on 2004 olümpiavõit, mitte mõni NBA meistri tiitel, sellepärast, et noh, ma arvan, et Argentiina koondisega olümpiavõitjaks tulla on natuke raskem kui San Antonio Spursiga NBA meistriks. Et noh, see oli ka tõesti oma silmaga sai nähtud, kuidas ta vedas seal Ateenas seda koondist. Kahtlemata tal olid teise tead mängijad seal ümber, aga noh, see, millise tõepoolest ühtse tiimi tunde see koondis seal sai ja no kuivõrd kindlalt nad lõpuks mängisid, et no see oli oma ettevaatamisväärsus, seal eelfinaali alistati ka USA koondis, kes ei olnud siis küll kõige tugevam, aga sugugi ka mitte lahja, nii et no, see olümpia jäi tõesti unustamatult meelde ja noh, need kahtlemata ka NBA meistritiitlid näitavad, et millise suure mehega tegemist oli. Ja veel tema hilisemast karjärist tooksin esile, see oli finaalseeria 2014, kui Spurs siis oma dünastias siis viimast korda tuli NBA meistriks, et see fakt tuli küll hiljem välja, aga ta kuskil see finaalseeria keskel kuskil jala luustu tekis mõra, aga hoolimata sellest
see oligi vist, ma ei mäleta, kas see nüüd finaalsarja viies ehk siis viimaseks jäänud mäng, kus ta selle sama jala pealt tõukas ja lihtsalt pani Chris Boshi kõige korraliku kaitsemehe tegelikult posterile. Et uskumatus valu läbi ja kõik, ma ei tea, mis seal, mida ta pidi ületama, et selliseid asju teha. Et uskumatu vend. Aga siis mõned nimed veel. Juan Carlos Navarro, Boris Tio ja kodumalt Gert Torbek ka. Just. Ja, Torbekust muidugi jääme mäletama Iisraeli mängu kolmest nurgast. Et see oli üks tema siis minu jaoks ilusamaid hetki. Jah, tegemist oli siis Euroopa meistrivõistluste valikmänguga aastal 2012 ja võõrsil peetud mänguga, kus siis Torbeku lõpusekundite 3.5 tõi Eestile lisaaja ja lisaajal võitsime. Ja, 9. koht läheb veel ühele lõpetajale, aga tema pole sugugi mitte veteran. Tema on Sten Olmre, 95. aastas väljalase. Ja toppi pääses ta selle tõttu, et ta lõpetas pool aastat pärast seda, kui ta tegi elu kõige tähendusrikkama mängu, võibolla mitte tema enda jaoks, aga laiema korvpalli üldsuse jaoks, kui viskas Eesti koondises võidumängus Iisraeli vastu, oli 18 punkti või 16, aga igatahes muured siis koondise areenil läbi, aga pool aastat hiljem pakkis meisteriliiga tasemel pillid kokku ja mängib nüüd Paides esiliigat. Eks siin mingi hetk, kui Olmerele siin suuremat tähelepanu hakati pöörama, siis oli näha, et päris tavalise mehega tegemist ei ole, et siin oli tal ka muid huvisid peale korvpalli ja kahjuks või õnneks, siis kuidas võtta võibolla mehe jaoks õnneks, meie jaoks kahjuks tuli see otsus siis, et korvpallist loobud, et siin kevadel juba olid need märgid õhus siin, kui ta siin läinud TTÜ-ga mingit turniiri mängime, istus metsas puu all selle asemel. Tegi mingi rännaku vist, mis jäi küll poolikuks. Ja siin esimestes UOE mängudes oli näha ka, et füüsiline vorm on umbes nagu Ville Arike seal väikse liialdusega, aga sellest võtse oli näha, et siit enam nagu selles mõttes head nahka ei tule, aga kõik ei peagi korvpalluriks saama, et soovime edu talle uute väljakutsete ees, ma arvan. Jarvo, mulle tundub, et selle lause põhja ma võiksin rahulikult kusagil esiliigasse mängima minna vist. Absoluutselt. Kereka esiliigasse näiteks. Muidugi Olmre veel tegi karjääri lõpetuseks selle, et aitas veel kuu aega Jaan Puidet vigastuse ajal TTÜ-n, et mingi hing tal on ikkagi olemas. Ja kus juures, kui tal see füüsiline vorm kõige parem on, siis ta ikka seal keerutas päris hästi ja viskas palli korvi, et selles suhtes, et talent nagu maha ei ooda piltlikult öeldes. Jah, nagu öeldakse, et eks iga inimene valib siin elus oma tee ise ja kui Olmre avastas, et ikkagi korvpall ei ole see päris tema tee praegusel hetkel, et tahab elus muid asju teha, siis midagi pole parata, tuleb austada seda tema otsust ja lasta inimesel oma elu elada. Ja võibolla tuleb Olmret kiita, et tegi suht varakult selle otsus ära, et siin ta on kas või kuulsa Jesper parve, et tema ei enda sõnud võibolla isegi iljaks selle otsusega. Et vist meie siin samas saates ka parve ise kiitis Olmret. Kirjaniku härad mõlemad. No siis tuleb loota, et Olmres saab veel võimsam blogija ja elukunstnik ja kirjanik ja kõik muud kabanassi meister. Influencer, nagu täna peal öeldakse. Ja veel vist oli tema puhul märkimata see, et Alar Mark kutsus teda Leetu veel kevadel, aga siis ütles ka sellel ära, et see oli ka omamoodi märk. 8. koht mees, kes ei ole samuti oma talenti maha joonud, LeBron James, liitus suvel Los Angeles Lakersiga ja ilmselt kui see aastas ei praugi midagi tähendada tiitliheitluses, siis tundub viimast uudiste valguses, et ta saab endale varem või hiljem väga võimse paarilise Anthony Davis ja siis ma ei tea juba, mis juhtuma hakkab. Aitse, sa jagad seda NBA asja paremini, aga mulle see Lebroni käik nüüd tundus kuidagi teissugune kui varasemad Lebroni üleminekud, et siis ta just kui tahtis nagu kohe tiitlit saada lihtsalt, et nüüd tundub kuidagi selline
pikaajalisem ja lõplikum ja nii-öelda ärilisem pool ka, et Lakers Los Angeles selline suur koht, et kuidagi teistmoodi on see üleminek nii-öelda kumama jääb minu jaoks, et isegi tema ju nüüd ei räägi, et tahaks nüüd kohe see aasta sõrmus saada. No tal pole just enam mingit pinget peal, ta täitis küll viivitusega, täitis selle Clevelandile antud lubaduse. Ja nüüd, kui ta nüüd lahkus, siis ei olnud mingit mässu enam märatsemist Clevelandis. Nüüd on lihtsalt selline kurev ja tühi oleks seal, et enam meeskond on nagu on ja saal on ka pool tühi, et aga no mis teha ja äriline pool on just üks osa selles, aga no ma ei tea, kui nüüd vaadates seda, milline olukord on praegu Anthony Davisel ja New Orleans Pelicansil, siis ma ei tea, suvel hakkab tal oma lepingu siuke viimane aasta, no üks aasta on pärast seda veel, aga ta saab selle nii-öelda mängi valik, kas lepingu edasi minna või mitte, siis viimane kindel aasta hakkab pihta ja siis väga võimalik, et Pelicans vahetab ta ka kuskil ära, see ei praegu ole Lakers, aga siis saab Davis vaba agendiks ja hiljemalt pooledes hooaja pärast oleks nad siis koos. Et tõsi, LeBron ise ka kindlasti see füüsist natuke hakkab järgi andma. Millal? Seda ei tea, aga päris nii ei saa ka öelda, et võitmisest suva nüüd. Et ta teab ise väga hästi, et Clevelandi oli üli raske meelitada teisi superstaare. Et Los Angeles on kindlasti natuke lihtsam ja samal ajal LeBron pole ka kõige siuksem lihtsam mängija, kellega koos võibolla mängida, aga mõned staarid ikka näkkavad. Ja kui Davisel on sama LeBroni sõbrast agent ka juba, siis ja, tuleb tema oletama ja siis sellel suvel on Lakersi palju vaba raha ka, nii et kedagi nad ikka saavad. Ja Lakersi poolt vaadates siis ikkagi selline, ütleme, et ajalooline klubi, et vajavad ikkagi superstaari sinna, ma arvan. No kindlasti vajavad ja neil on ikkagi võrdles, ma ei tea, mingi Memphis ikka lihtsam saada ka. Ja no kui vaatame, et Golden State, ma ei tea, kas nüüd sellel aastal, aga millalgi ta peab lagunema ka, kas siis vanuse tõttu või palk läheb nii suureks, et või siis lähevad mängid lihtsalt ära. Et päris soodne pinnastunud praegu vaadata, et vähemalt seal Lääne konverentsi superklubiks tõusta. Nii, tuleme tagasi koju. Kaleviraamo sai päris mitu huvitat võitu. Aastat alustati Euroliiga klubi Moskva Himki kotti panemisega, kus kuulus Sveed oli ise ka Tallinnas kohal, aga pidi kaotuse kibedust tunnistama. Ja vähemalt sama üllatav tundus sügisel Krasnodari Lokomotiv Kubani võitmine. Ja võib küll väita, et see Kubani võitmine oli võõrsil võitudest ajaloo kõige suurem. Võibolla see Asveli alistamine 10 aastat tagasi läheb kohe kuskil sinna patta, aga... Noh, minu jaoks lähevad need suht ühte kategooriast, et ka võõrsil või kodust vahet ei ole, et selliseid suurklubusid on igal pool väga raske alistada ja tahad või ei taha, aga kahjuks Eesti korvpalli maine on selline, et niipea kui keegi meile kaotama hakkab, siis ikka hakatakse kohe seal treenerite lastilastmisest rääkima ja meenutame kas või 20 aasta tagust aega, kui 2001 Euroopa meistrivõistluste valik tsüklis lasti Eesti pärast 3 peatreenerit lahti. See oli siis see tsükkel, kui me edestasime Poola Tšehhit ja pääsesime finaalturniirile Türki. Ning ega hiljem on samad teemad olnud nüüd ju aasta alguses just pärast Tallinnas saadud kaotust toimus Simkis suur koosolek, mis ka klubi YouTube keskkonda üles riputati. No see oli selline bossi Pavel Astahovi umbes 10-minuutiline kõne, et ilmselgelt sellised kasvatuslikel eesmärkidel lükati sinna YouTube üles, et ega tavaliselt niisuguseid nalju ei tehta. Ja mis kui panni puutub, siis ju põhimõtteliselt ikkagi
juba oli teada, et klubis on probleemid ja noh, kaotus Kalevile, siis tingis peatreener Sasa Obradovitsi vallandamise lõpliku käigu nii, et nii see Eesti korvpall on, kui mõni üllatus õnnestub sepistada, siis hakkavad mujal pead lendama. Ja, et ma ütlen ausalt, et tublid võidud, aga mind eriti nagu kumbki erutanud otseselt sellepärast, et erutus tekiks siis, kui Kalev lõpuks selle VTB liiga playoffi ära võtaks, et neid suuremaid väiksemaid võitele, mis ei saanud kõigi üle, olgu see Himki, Kuban, Nisni, Novgorod, kes siin on iganes on olnud, aga enam kuidagi ei tule sellist, et läheks linna peale pidutsema või midagi. Et tahaks selle VTB playoffi kätte saada ja siis nii-öelda igapäevaselt kubannisugused ammustama hakata ja siis oleks vinge. Aga no praegu seis ongi ju selline, et tabelis meil see tähendab Kalevil 5 võitu 6 kaotust ja playoffi kohal, nii et esialgu meeskond liigub selles graafikus ja noh, vähemalt hooaja senine käik on näidanud, et miks mitte ka lõpuni panna niimoodi. Ja selles suhtes Kubanni võit oli isegi väärtuslikum kui see Inki üle, sest ei minu aeg ikkagi ei olnud sellist reaalselt tunnet, et võiks playoffi saada see aasta küll ja see võit siin lokomotiiv üle veel selles mõttes ka tähtis, et hakkasime siin oma keskiski juba Kalevit ju maha kandma, olid neil raske aeg, et see oli selline nii-öelda pöördemoment lisaks sellele, et tugevalt klubi võidati ja pärast seda on veel nii-öelda häid võite saadud ja ikkagi oldud korralikult reel, kui siin see Astana mäng välja arvata põhimõtteliselt, siis on töö hindele 5 ära tehtud sisuliselt. Jah, see oli jah, enne kui pandi 4 kaotust järjest, nii et nagu sellise, ütleme, kontrollmängudes ei saadud ühtegi kaotust, ühisliiga esimene mäng Nisni Novgorodi vastu võõrsil võideti, aga siis tulid jah, igasugused ime kaotused seal nii, et siis hakkas juba tunduma, et läheb nagu alati, aga praegu siiski on jälle see lootus, et ei pruugi minna nii nagu alati. Jah, aga šampused veel avama ei hakkaks. Läheme tabelis üles poole. 6. koht, Kaunase Žalgiris ja Euroliiga 3. koht. Ainult üks nimi, Šarunas ja Sikjavitsus. Ikka selles kohas on ikka treeneri panust nii palju, et tükmad rohkem kui mõned esikohaski, nii et noh, see oli tõesti treeneri saavutus, et Žalgiris sinna 4 parem hulka murdis ennast. Ja kõige hämmastama on veel see, et see aasta jätkab umbes samas rütmis, okei, mitte nii teravalt ja looga alustatud võibolla, aga siin just viimaste voorudega on ikkagi ennast korralikult käima saadud ja isegi siin põhimeeste vigastatud olles on Žalgiris ikkagi väga hästi reel ja püsib seal playoffi kursil väga edukalt, et kui ma ei olnud ka siin võibolla mingisugune poolteist aastat tagasi suur asja keevistuse fänn, siis nüüd on ikkagi mind vaigistanud selle koha pealt, ütleme nii, et Euroliigas tuleb suht hästi see välja ka, nüüd võtame näiteks Panathinaikose, kellel võibolla on isegi kõvemad nimed, aga see mängupilt ja tulemused on tunduvalt kehvemad kui Žalgirisel, kes on selline, ütleme nii, et ilmselt nad on endiselt seal suht tabel lõpus eelarvert, aga need mehed mängima pandud, see on päris hea vaadata. Siin on tõesti, noh, igast mehest suudab maksimumi välja võtta, et noh, eelmine hooaeg kujunes ju tegelikult Kevin Pango selliseks tõeliseks avastushooajaks, noh, ta põhimõtteliselt mängis ennast Euroliiga üheks paremaks mängijaks ja teenis Barcelona korraliku lepingu, kus noh, minu meelest praegu Barcelonas kasutatakse teda ikkagi kehvemini kui eelmisel aastal Žalgirises. Nii et või vähemalt on saadud kehvemini mängima, ehkki viimase poolud hakkavad juba paremini välja tulema. Ja nüüd sel aastal sama teema, siin on jäsik jäävitsusel uued nupud, aga hakkavad nemaki nüüd siin sellise konarlikuma hooaja alguse järel leidma seda oma nägu, oma mängu üha rohkem, üha paremini. No neid Woltersiga tõmbast ikkagi sellise piraka jänese kübarast, nagu lässikud on öelnud, et ei saa öelda, et päris Pangose tasemel mees, aga veab rünnakud väga hästi ja on võibolla isegi selline meeskondlikum, et kui siin paar mängude on vigastused, et toimal on, et siis pole nii hästi võibolla sujunud, aga tema see nii-öelda põhimees seal on ja teine on Brandon Davis, kellest Jesse Kevitsus on vormind siin ikkagi Euroliiga
ohtlikuma mehe korve all, et tema oli ka tuli ikkagi suht null koha pealt siin. No Woltersiga sama teema, et ikkagi Jacek Jevitsus järelikult nägi tema varasematest mängudest seda, et tal annab seda mängijat vormida enda käe järgi. Niimoodi mängima nagu ta tahab, niimoodi juhtima neid rünnakuid, et eks kogu see, noh, Pangos ka juba on mingisugune staarmängu, kuidas Algridesse tuli. Nii et noh, see on selles mõttes ikka tõesti hea vaadata, kuidas sellised asjad toimuvad seal. Jaa, me just tegime eelmise aasta alguses, tähendab selle aasta alguses väikse ennustusringi ka, et kas Algrides jõuab playoffi või jõuad see kogu aeg see, ma ei tea, haip ja see värk nagu keris, et nagu väga ühtlaselt. Ja kulminatsioonist jäi seal poolfinaalis Fenerbahce vastu, no jäi ikka üsna kindlalt ikkagi puudu kahjuks, aga samas see kolmanda koha mäng CSKA vastu pakkus ka elamuse. Jah, et seal olid juba 20-ga oli see mäng käes ja siis tuli kuulus Kulagin, kes mängu tagasi vedas ja läbi õnne seal Salgeris pääses, et lahe hooaeg oli tegelikult, jah. Jah, ma arvan, et ikkagi kulminatsioon oli pigem Salgirise jaoks see veerandfinaalseeria olümpiaakusega, et noh, pärast seda oli noh, suurem töö ära tehtud. Ja see oli üsna ämastav, kui lihtsalt on tegelikult olümpiaakusest jagu said, et siin ühe mängu vist andsid ära ja see oli ka Kreekas, kus päris suur kohtunik abi oli ka siin ikkagi, mis siin salatan. No selleks saaks Salgiris oligi juba niivõrd hea, et noh, mehed teadsid väga täpselt, mida treener nõuab nendelt, nad suutsid sellega väljakul ellu viia ja noh, niimoodi pealt näha lihtsalt see asi käibki, aga noh, siin ongi tegelikult kulissude taga see meeletu treeneri töö. No jah, mitte ainult treener, aga Salgiris on organisatsioonina ka arenenud. No igas mõttes jah, aga noh, ütleme nii, et noh, ikkagi treenerit ei tasu mingit moodi ala hinnata. Ei, keegi ilmselt ei püüa. Just. Ja mõtlesin, et kõva dissipliin on võibolla see Salgiris edu võiti, et siin paljudes Euroliiga klubides on sellised igast superstaare, kellel on väga palju lubatud ja antakse kõik andeks, aga Salgirises on asjad paigas, kuidas olema peab ja keegi seal nii-öelda isetsema ei hakka ja enda numbrit taga ei aja. Üks asi veel, mis muidugi veel, noh, ka seda ju näeme ka palju, kuidas Jacek Jevitsus ikka päris palju sõimab mehi, aga mida ma olen tähele pannud, et noh, hooaja, mida hooaeg edasi kulgeb, seda rohkem mehed ongi sellise näoga, et nad täiesti saavadki aru, et miks treener seda teeb, noh. Et mõneski teisest võistkonnast näed, et mängi on pahane, kui treener sõimab teda. Aga noh, see algeri see just eriti eelmise hooaja lõpus nagu, noh, oligi see, et mängija sai aru sellest, et miks see niimoodi on. Ta teadis täpselt, mida ta pidi tegema, juda sai ka sellest aru, mida ta valesti tegi. Eks? Ja noh, eks selge see, et kõik ka kohanesid selle Jacek Jevitsuse tööst iliga ja tema emotsionaalsusega ja mõistavad seda, et noh, tema emotsionaalsusega seal tuleb ka aega, et see on niimoodi sõnadega peale. Aga noh, tegelikult kogu see värk on ühise asja nimel ja noh, pole vaja imestada, et Pangos ei läinud eelmise hooaja keskel Barcelonasse. Ehkki tal oli siis juba võimalus olemas. Aita tegi hooaja lõpuni ja siis läks. Ja muidugi sellele kõigele aitab kaasa ka see, et Salgiris pole endiselt ka isegi Euroopa mõistes mingi tohutud nime, et kellel oleks nagu põhjust nagu seal soluvam hakata. Ja Salgiris pole kaugeltki väelt praegu see juhtimistiili kui sõike klubi, kes ütleme, tuleks NBA-st tuleks tööseisak ja nad võtaks mingi, ma ei tea, mingi Iversoni stiilis mingi venna, mingi alla käinud superstaari, kes või mingi Terran Williamsi või midagi taalist. Nagu Panathi Naikos tegi Langfordiga. No jah, soobib ka enam-vähem siia, jah, lähedasem näide. Jah, aga jätkame välismaalt. Kuulus Luka Doncic, tema vägiteod kõigevalt Euroopas, vedas Madridi Reali Euroliiga meistriks, pluss sai kõik võimalikud auhinnad, pluss siis nüüd NBA-s paneb ikkagi ootamatult hästi. Ma ei usu, et oli väga palju neid, kes oleks arvanud, et ta veab Dallas Mavericksi playoffi konkurentsi ja viskab umbes keskmiselt 20 punkti mängus ja muud näitajad sinna otsa, plussis on ikkagi selline lõpetajaga
Ja ma arvan, et siin nagu ei olegi väga midagi arutada, et siin Euroliigast läksin igasugust MVP tiitlitega ja meistritiitliga ära ja nagu sa ütlesid ka, siis vaigistas kõik kriitikud NBA-s kohe esimeste mängudega, et uskumatu fenomen, mida me lihtsalt peame rõõmsad olema, et meie ajal see juhtub. Jah, ega siin sama teema nagu jahtsik jäävitsusega, et ikkagi see mängutarkus on see, mis korvpallis ka loeb. Noh, midagi pole öelda, Luka Doncici puhul paistab see tarkus igast liigutudest välja ja noh, see on nagu tema rohkem kui kaks korda vanem meeskonna kaasa nende Dirk Nowitzki ei jõua lihtsalt Noort Sloveeni ära kiita. Ütleb, et mängib nagu veteran, mitte nagu 19-aastane uhtulnuk. Et jah, temast ei pruugi isegi saada mingit NBA superstaari, aga sellist inimest või mängijat, kui Doncic ei ole olnud varem ikkagi. Et on lihtsalt nii omapärane ja nagu Ville ütles, et tark oma vanuse kohta. Kogu see nii-öelda arsenal, mis tal on, vaatamata oma sellisele, ütleme, et mitte väga atleetikule keha kujul, et selline väga huvitav mees. Noh, miks mitte, siin on Larry Birdiga toodud võrdusmomente, et ega ei välista, kui tuleb selline Birdi-taoline karjäär. Jah, kui ma peaks praegu panustama või arvama, siis ma arvan, et pigem ei võida näiteks seda MVP-tiitlit. Aga võibolla siin esimesse sümboolsesse viisikusse võibolla siike pääseb, et tema Doncici kohta räägitakse ikka päris tihti, tema lagi on ikka üsna madal, aga ma ei tea, kui ta kogu aeg jätkab nende väidet ümber lükkamist, siis võibolla ongi ime inimene ja võibolla juhtub isegi see hea kolleegi Peep Pahvi ennustus, et temast saab läbi aegade parim eurooplane. Korvpallur üldse, jah. Ei saa välistada. Jah, ja vist on ka olnud Eesti spordiaagrin sellised ennustusid, temast saab NBA parim mängija, noh, mingil hetkel siis. Aga noh, seda jah, hästi ei usu, aga ei saa välistada. Jah, igatahes on järgmistel aastatel huvitav jälgida, siis kuidas on siit karjäär edasi kulgeb. Absoluutselt. Neljas koht, Tartu korvpalli reform noorendamine, mis iganes, kuidas seda nimetada. Ilmselt pääses ta topis nii kõrgele seetõttu, et kuidas seda asja serveeriti ja kui tulised need paar päeva juuni alguses olid. Ja kui ma nüüd mõtlesin sellele tagasi, sellele punktile siin mingi aeg, siis ma tegelikult mõtlesin, et see asi lõppkokkutas hukkus päris hästi välja, et jah, see, kuidas see tehti, oli vale ja ütleme nii, et või halvasti serveeritud igal juhul, aga lõpuks see, millise meeskonna Tartu kokku sai, millise arutelu see tekitas, kui palju see näitas, et Tartu inimestele korvpall tegelikult korda läheb, et Tartu oli juba selline ikkagi, oli natuke mandumas, neil oli siis raputust vaja, et see tuli nii, okei, oleksin kui midagi teisiti tulla, aga nüüd lõppkokkus vaadata, kus Tartu on, kellega mängitakse, kes treener on, kuidas mängud läinud on, kuidas nii-öelda tulevik võib vaadata, siis minu arust kukkus asi normaalselt välja selle kohta, kuidas see suhted lambist tekkis. Ja sa ütlesid, et noh, just, et kuidas see asi välja tuli, mina mingil hetkel just jälle mõtlesin seda, et nende see algselt välja kuulutatu ehk selline totaalne noorenduskuur, totaalne amatörism ja mis asjad kõikselt, mis terminid kõikselt tulid, et lõpuks see kukkus täiega läbi, seal on ikkagi korralik eelarve, saadi siin profimängijad tiimi, mingisugusest amatörismist ei ole juttugi põhimõtteliselt, tip-top treener, eks ole, noh, mis esimene info, mis tuli sealt, noh, nagu sellega ei ole siin mitte mingi pistmist enam, eks ole, kui siin niimoodi naljaga pooleks nüüd seda asi kokku võtta, et noh, loomulikult on väga hea meel, et seal see asi Tartus madi täiesti laiali ei vajunud, vaid niisugune tubli võistkond seal praegu on, kus on mõni kogenud meest toeks ja noored möllavad ja noh,
mõni mäng tuleb tulemuse, mõni mäng ei tule tulemust. Ja noh, üks samas tundub, et arengu keskkond on korralik seal nendel noortel meestel. Jaa, seda küll, aga asik nii lihtne ei ole. Siin selles praeguse olukorras tuleb tänada siis just ühte meest, see on Priit Vene. Ja kuuldavasti teda, tema siis uuesti palkamist polnud väga lihtne siis maha müüa ülikooli äredele. Et kui poleks Venet tulnud, oleks tulnud mingi treener X, siis kindlasti poleks tulnud ka Vilitskat, poleks tulnud ka Sakauskast, kes on mitu korda olnud, et tulid just Tartusse Vene pärast. Poleks ilmselt tulnud ka Hermetit. Et kui nüüd need jah, et see pilt võiks hoopis teissugune olnud. See võiks ollagi täpselt selline puhas noorte punt praegu, võibolla kaks mingit suva tonti kuskilt usast ka. No jaa, aga eelarve on noorte pundi jaoks liiga, jaa. No aga see ongi ilmselt osasest ka Vene teene, et see ikkagi need vahendid leiti. Et oleks nagu ülikooli härjada selline käppalune tulnud sinna, siis oleks ta sõna kuulanud ja oleks selle ekapiisi kandisse värke. Ja no, ikkagi Vene suur roll, aga üldsusel ka mu sõn, et esimese päeval, kui see teade välja tuli, et Tartu korvpalli nii-öelda põhja lastakse, siis hakkas kohe kisaga ära fännide ja siin kõikide Tartu elanike poolt siin initsiatiivgrupid otsas Tanel Teiniga loodi, et see, nagu Ville ütles, et sellest algses plaanis pole midagi alles, aga ütleme nii, et see lihtsalt suruti maha ka jõuga. Noh, nii ja naa, muidugi neid pealtvaatajad pole ka ülemäära palju tegelikult ikkagi, et võiks olla rohkem. Ja seda küll, et me siin tegime siin eelmise nüüd selle hooaja lõpus Eesti meistriliiga lõpus statistikat ka isega seda finaalseeret väga vaatamise käidud, et alla 1000 inimese vist oli. Ei no finaalseeret, aga ma mõtlen nüüd sügisel ka. Ja, seda küll. Selle uue ajastu ajal. Et... No vähemalt perspektiiv on olemas. Tõusu perspektiiv. Jah, seda küll, et aga no need põhiprobleemid jäävad ikkagi samaks, et kui mõni noor mänge tõstab pead, siis okei, need on ka tehti kolmaastas lepingud, aga mingi hetk nad ikkagi nende tiivad kannavad kõrgemale ja neil ei ole mingit mõtet mängida seal tiimis, kui nüüd uuesti mingit rahasid juurde ei saada ja seda ideoloogiat ei muudeta. Ülikoolis tulevad võimsad mehed peal. Tulevad? Noh, võib olla. Kolmas koht, Eesti-Läti liiga sünd, kindlasti Andres Sõber vaidaks vastu, temaks selle kuskile miinuspoolele kandnud, aga ma arvan, et meie siin kolmekesi vaatame seda ikkagi pigem positiivselt, kuigi midagi ulmet pole ikkagi juhtunud, aga noh, pigem tore. Ja selles suhtes, et sportliku põnevust intriigid on juurde toonud, aga Andresega tuleb selle kohal ikkagi nõustuda, et rahvas see saal ei ole toonud vähemalt siin kohe, et kuigi siin kogu korvpalliliidu juhatust vaidles mulle vastu, et statistika valetab publikunumbrite arvus, siis ma silmaga on ka näha, et ega ei ole seda suurt tõusu kui üldse, et siin pigem samas suurisärgus kui Eesti meistrikatel ja nagu Andres Sõber viimases kommentaaris ütles, et võibolla tulekski inimesed rohkem Rakvere Paide lahingut vaatama, võibolla tulekski, aga isasi, kas see sportlikule nii-öelda poolele kasuks tuleks, eks siin ütleme nii, et õiget vastust päris ilmselt ei olegi. Noh, ma jällegi arvan, et ega elu on näidanud, et ka seda Eesti liiga mängu pole siin liiga lihtne publikule maha müüa, nii et Eesti-Läti ikkagi praegu on alles mõne kuu käinud ja noh, anname selles mõttes natukene aega, et siin on ütleme paari-kolme aasta pärast saab hakata mingeid loogilisi järjeldusi tegema, et kas nüüd on mõjunud publiku arvele positiivselt või mitte, et noh, see on praegu natukene vara selles plaanis, et selles mõttes ma vaidan Jorile vastu, aga noh, kokkuvõttes ikkagi elu on ju näidanud, et kui sa saad rahvusvahelisi mänge, kui sa oma konnatiigist veidi kaugemale lähed ujuma, et noh, siis ikkagi see aitab asjale kaasa. No praegu ka ainult natuke laiendasime konnatiik võibolla, aga sellest suhtes ma olen nõus, et vähemalt siin eesotsas saadi aru, et Eesti meistriliiga sellisel kujul on ennast
üsna ammendanud ja mingid samme on tehtud, et praegu oleks ütleme, liig, kedagi hakata siin nii-öelda üles pooma. Mäletame kas või seda Balti liigat, mis oli 10 aastat tagasi, kui oli 4 võistkonda Leedust, 4 Lätist. Noh, Lätis oli siis rohkem raha tugevamad võistkonnad kui praegusel hetkel ja 2 Eestis, siin Kalev Cramo ja Tartu Rock. Et noh, see oli 10 võistkonnad tõeliselt tipp, top liiga ikka, mida ka Euroopas hinnati päris korralikult. Nii et noh, midagi ei ole paratanud, elu on näidanud, et kui sul ühes regioonis on 10 sellist võistkonda, nagu tol hetkel oli, siis pane nad kokku mängima ja tuleb vinge toode. Nii et noh, siin Eesti-Läti regioonis selge see, et siin praegu on nüüd, kui 15 võistkonda liigas mängib, noh, kõik ei ole loomulikult ühel tasandil, aga noh, vähemalt on põnevad seda medaljõitlust oodata. Kalev Cramo, Riia, Vöffe, Ventpils, öelge mulle see lõppjärjestus ära nüüd, mis kevadel saama hakkab. Cramo, mis tuleb, kes võidab, kes kolmandaks jääb, kes teiseks tuleb. Jah, selles võtsa muidugi lõbus, aga eks sellel on ka natuke jumet, et võibolla see Eesti meistriliiga olekski pool amatöörlik, et vaadates seda, kuidas on Eesti klubid komplekteeritud, et meie paremad pigem lähevad piiri taha, siis ei oleks ju midagi hullu, kui meil oleks 12 meeskonda ja esiliiga ja meistriliiga koos. Et jah, ilmselt oli see mõte ka enne Eesti Läti liiga loomist korvpalliliidus nii-öelda laual, aga otsustati Lätiga selja tühendada, et võibolla siis oli see õige. Noh, sellist nii-öelda Eesti liiga tüüpi meistriliigat ka ei tahaks ausalt öeldud. Mingisugune kõrgem klubi tase ikka on see, mida ju tahaks näha. No, laias lastus on üsna suva, kui tuleks häid mängijaid, nagu näiteks Siim-Sander Vene, kes tuli enda rännakutega teisele kohale meie edetabelis. Ja see rännak lõppes Euroliiga klubis Gran Canarias ja vähemalt on lootus selline, et tema roll on pisut suurem kui omal ajal Žalgirises. Jah, et Vene on lahe kutt, minu arust, et siin hoiab Eesti korvpallik siin pildil viimastel aegadel suhteliselt ainu isikuliselt, et see, et ta Euroliigas lõpetas nüüd, või noh, ütleme, jõudis sinna välja, siis ikkagi teeb Euroliiga jälgimise veel põnevamaks ja et ta nüüd on nii-öelda natuke kehvemas satsis, kui oli Žalgiris, aga suuremas rollis, see on väga vahva ja heas mõttes üllatav, et need mängud siin koondisega näitasid ka, et ta on ikkagi selline natuke teisel tasemel kui teised, et kogu see nii-öelda liikumine ja platsil olek, et on selgelt Eesti parim mänge praegu konkurentsitult. Jah, Vene aasta oli kindlasti huvitav, et kalendri aasta jooksul kuulus 5 erinevaste klubisse. Alustame siis see, et jaanuari esimestel päevadel oli veel Reggio Emilia, siis siirdus sealt Varesesse ja nüüd siis käesoleval hooajal esindanud nii Manresat 2 kuud, Fuenlabradat 6 päeva kui ka nüüd detsembris Gran Canariat. Et, noh, loodame, et nüüd jääb pikemaks ajaks paika. Ja noh, Gran Canaria on selles mõttes väga huvitav ühtane meeskond, et seal tõepoolest ega selliseid 30-35 minutit mängivaid mehi ei ole. Seal noh, laias laastus 15-20-25 on seal väga sellise suure osa mängijate mängu aeg. Nii et Vene selles mõttes peaks sobima sinna täitsa. Jah, ja Vene fenomen on see ka ikkagi, et mees ei põe absoluutselt ja ei mõtle üle, et ta teab, mida ta teha oskab ja kui vaba on, siis paneb ja seda ta teha oskab ja paneb vahepeal kotti vahepeal ja pane, aga põdema ei jää. No selge on see, et noh, treenerit on antud roheline tuli viskamiseks, et ega muidu kohe esimeses mängus väljakule tulles uue klubi eest, noh, poleks seal ka ülekäe viskama hakanud, nii et noh, et selge see, peab need tugevad küljed ära kasutama, mis tal olemas on. Ja ülekaalukus esikoht, ilmselt on ülekaalukas, vähemalt minul oli. Kuumad päevad septembri alguses, kõigepealt räige kaotus Saksamaale, 43-86, kahekordne vahe. Sellele järgnud möll, mis tipnes siis arengukava või siis masterplaani väljatoomisega.
Jah, vaid sa käisid ju veel seal Saksamaa järgses Serbia nii-öelda poolsaunas vist või päris saunaks seda ei saa nimetada. See oli ikkagi väga pehme võrreldes selle Saksamaaga, et võis palju hullemat korda. Lõpuks see on mingi 23 vist nüüd. See oli väike moraalne võit. Aga jah, olin seal Belgradis, kui jah, varak teatas, et oli siis nii-öelda kriisikoosolek, mis tegelikult ei olnud siis kriisikoosolek, vaid arutelu siis alaliidu sponsorite ja siis alaliidu bosside vahel, et mida teha, et sellist hävingut enam ei juhtuks. Ja siis hakkas varak rääkima ka sellest plaanist või arengukavast. Mille sina aetsi kohe masterplaaniks ristisid? Ei, no ristisin jah, sest see jutt oli nii segane, et ma ei oskanud. Pidin kuidagi mõtestama seda. Siis tuli see sõna vähe. Just, see on ilus sõna kahtlemata. Ilus sõna ja seda ma muidugi ei arvan, et see nüüd massidesse läheb. Aga noh, see värk on tegelikult siia maan üsna segane. Nüüd see arengukava on nüüd välja, nii-öelda paperil ka välja toodud. Aga seda ju täpselt ei tea, et kes vastutab ja kuidas see täpselt mis hoovad seal toimima hakkavad? Et... No, mingid töörühmad on nagu loodud. Ei, seda küll. Nimesid vist ei ole toodud, aga et keegi millegest ikkagi vastutab. Et... Aga mis puutub siia Saksamaa kaotusesse masterplaani, siis ma ütleks, et see oli selline tulemus siis kogu sellest koondise aastast, kus minu arust jääb kummitama selline kehv suhtumine ja suhtumine umbes, et me ei peagi praegu võitma ja üritame võimalikult vähe kaotada, et noori toodi kõvasti meeskonda, aga mängiti ikka sellist kummalist korvpalli ja ühtegi mängu võitma ei mindud ja mulle ei selline alb maik ikkagi suhu, et kogu aeg räägid ainult tulevikust, aga minu arust tuleks nagu kohe alustada järgmises päevas seda nii-öelda tegemist, et kui tahame noortega mängida, siis tuleb mängida tänapäeva korvpalli ja kasutada meie noorte selliseid tugevusi ja joosta ja kaitses pingutada, mitte 24 sekundit rünnakut patsutada, et selles mõttes mulle ei meeldinud see aasta, aga masterplaan ja vara veel kiita, vara maha laita, et vaatame, et vähemalt mingid nii-öelda ootused, suunised, mingi töö käib, et niisama näpp suus ei istut. Noh, minu meelest siin nüüd see agendis pärast seda septembrit tuli siin nüüd novembri lõpp detsembri algus, et võeti õppust küll, et oli juba ikkagi kõvem koosseis, noh, hea küll, võitu ei tulnud, aga Gruusiaga -7, Saksamaal tõsi tõesti, noh, seal oli jälle selline ei liha ega kala mäng. Aga noh, vähemalt oli ikkagi mehed koondised ja vaatame, mis on see järgmise aasta veebruari aken toob. No ei tooda midagi. No see viimane aken oli rohkem selline tule kustutamine, et kuna siin nii suur väli, siis kutsuti kõik need mehed kokku, okei, siin meil ei olnud korvi alla panna, et pididki kangurid taltsid tulema, aga ütleme nii, et... Ei tekinud sellist tunnet, et nüüd ootaks jubedalt seda koondise mängu ja vaataks, elaks omadele kaasa, et äkki mängime võidul. Et Gruusia oli ka ikkagi oluliste puudujatega ja ülekaalulise sinsaatsega. Et minu arust oli see mäng ka üsna mannetu, et olgugi, et see kaotus on suur, aga kui me tahame EM-ile jõuda, siis me peame juba praegu Gruusiast üle sõitma minu arvates. See vähemalt sellise koosseisu, kus neil on 2 euroliiga meest puudun. Noh, nii sama lihtne see ei ole kahtlemata, aga noh, see on selge, et nüüd nii nagu nüüd me septembris välja tulime, et niimoodi ei saanud jätkata ja noh, ma tahtsin pigem öelda, et vähemalt sellest nagu võeti õppust, et novembris püüti midagi teistmoodi teha, et noh, okei, tulemuseks, aga vähemalt saadi arve, et see 43-86, et see peletab nii toetaja publiku kui ka mängijaid ennast ära, nii et noh, see on vähemalt selle plaanis minu jaoks on lootus olemas, et veebraariks, aga tuleb ka 2021 veemi valiksari, et noh, püüaks siis ikkagi saada löögivõimelise koondise kokku, kes ka mängib sellist korvpalli, mis noh, võimaldab sinna Euroopa 24 ka jõuda. Ja aga lähiajal tulevad jälle ilmselt rasked ajad, sellepärast, et
korvealune tsoon, nagu meil alati on olnud, on jälle selline, selline kahtlane, et siin Kotsar, kes tegelikult oli päris suures rollis koondises, nüüd on siin USAs vähemalt mõnda aega, ütleme, et Nurger saab praegu liha suht hästi luudele, et vaatame, kas ta praegu tuleb, et võibolla tema võiks olla see, kes, kes hakkab meil seda stabiilselt müttama, et siin, kes meil koduliigast on veel Hermet ja Kitsing siin, et, et korve all oleme ikka nagu, nagu me oleme alati. Jah, ega see FIBA akende süsteem siin FIBA ja Euroliiga jätkuvas vastasseisus, noh, ega ta kindlasti jääb mõjutama ka lähemateks aastateks kogu seda korvpalli maastikku. Kui sul NBA mehi ei tule siin keset hooaega, kui sul Euroliiga mehi ei tule, noh, tõsi mõned mängivad, eks ole, sellistest mängudest, mis nagu ei lange Euroliiga mänguga kokku või sellestest sellistel päevadel, et noh, asi on segane. Ja. Euroopa meister Slovenia on samamoodi omala grupis viimane, nii nagu meie praegu. Nii et ka, no, ja nendel ka ju põhimehed puudu tulemust pole. Samas siin nüüd vist tuleb selline huvitav aasta, et väga midagi toimub, et parandage mind, kui ma eksin, aga siin vist on sügisel EM ja MM. Ega mis meie koondise mängigi midagi peale selle viimaste mängud akna või, või mis, mis siin... No jah, väga pärast MM-i siis ilmselt jälle novembris on siis... EM-i valiks ära hakkab pihta. Ja nii ta on. Ja, et... 2019 novembris... Suvel saab. Ei toimu vist midagi seal. Suvel vist ei toimu, et... Õnneks ei toimu. Noh, ütleme nii, et kui me oleksime seal veel albol mudas, siis tuleks mängida neid ellujäämismänge. Aga, aga noh, seal me õnneks ei ole praegu. Ja noh, kui siin rääkisime, et siin EM valiks ära see tulemust vaja, siis ma arvan, et sellistele mängijatele nagu Kullamäe paneb see ka võibolla isegi ebavajalik pinge peale, et nüüd on... on vaja panna. Ja need viimased kuud vähemalt Kullamäele ei klubisega koondis pole kõige paremini näiteks sujunud, et see optimism ei sisenda. Jah, et noori võib juurde tuua, aga noh, nad peavad ka suutma hakata tulemust tegema selles. Jah, et lähiajal me ikkagi peame seal tagaliinis veel endiselt Timu Sokul ilmselt lootma, et ega siin muud üle ei jää, ma arvan. Et ma arvan, et võib see 2021 ka veel olla ikkagi põhimängu juht. Ja, kuigi aeg pitsitab takka, siis ees on ootamas veel Coolbeti panustamisrubriik. Coolbet, aus ja eestimaine. Ja Ville, oled välja valinud kolm vägevat kohtumist. Ja, alustame Euroliigast. Täna kell 19.30 tuleb gigantide heitlus Istanbuli Fenerbahce Madridi Real. Kaks viimast Euroliiga meistrit kohtuvad omavahel siis Türgis ja Fenerbahcel kodumeeskonna koefitsient 1,60, võõrsin mängival Realil 2,35, et need koefitsientid on täpselt seda nägu, et, et siin ongi see kodus võõrsil vahe, et muidu hinnatakse võistkondi võrdseks, nii et, et kes usub, et Real suudab ikkagi võõrale väljakule vaatamata ära võtta, siis 2,35 on selline täiesti korralik koefitsient juba. Ma ise paneksin Fenerbahce peale, sest tundub, et Fenerbahce on selline päris heas seisus, et siin eelmises voorus oli CSKA-ga neil mäng, et tulid seal üsna suurelt taga, aga lõpuks said mängu selline, ütleme, turvaliselt kätte, et ma kardan, et nad kodus ei, ei kaota praegu kellelegi. Jah, ega, ega tegelikult kui see Reali koefitsient tundub selline täitsa mõistlik, aga, aga pigem, pigem nagu endal ka kallub siin natukene Fenerbahce poole just selle koduväljaku faktori tõttu. Järgmine mäng 2,5 tundi hiljem algab täna siis kell 22. Ei midagi muud kui Gran Canaria Kaunase Žalgiris. Sai siin mõlemast meeskonnast juba siin saates pikemalt räägitud. Selge see, Eesti korvpalli sõbra Maiuspala sellest Euroliiga voorust. Ning koefitsientid siis siin Sander Vene kodutubi Gran Canarial 2,23, Kaunase Žalgiris 1,66. Nii et, et siin on eelistatud seisus praegu Coolbeti meelest või vähemalt favoriidi seisus. Žalgiris, aga Gran Canaria on koduväljakul. See on ju väga lihtne raha, et siin Siim-Sander kindlasti tahab ka vana koduklubi vastu näidata, mis puust on ja paneb siin üle 20 sanga ja Gran Canaria võidab, et lihtne raha, ma arvan. Aitsu. Ei ole väga lihtne raha. Tead, on veel Žalgiris on ikkagi mingi oo sisse saanud, kuigi neil endiselt just natuke selle vigastusega probleeme on, et tead, pigem paneks Žalgirise peale.
kuigi pikk reis, kes teab, kondid alused, jõulud ka vahepeal. Et... Ja vene faktor ära unusti ikkagi. No okei, okay, võibolla. Nii, ja kolmandaks mänguks siirdume ookeani taha eeloleval ööl Eesti aja järgi kell 4. Tuleb selline mäng nagu Denver Nuggets San Antonio Spurs ja Denveri koefitsient 1,58 ning San Antonio 2,46. Mõlemad on sel hooajal head hoos olevad meeskonnad, aga San Antonio on just nüüd ikkagi pärast veidi rasket algust saanud sellise hoo sisse, et aits, kuidas tundub see 2,46 San Antoniole. Ja see tundub hea, sest Spurs on viimaste nädalaks sul näidanud NBA isegi parimat rännak efektiivsust. Pisut üllatavalt, sest vaadates, millise stiiliga mängijad neil on eelkõige siis mehed, kes eestavad keskpositsiooni viskeid ja ei viske üldse kolmesid peale. Eelkõige siis Demar DeRozan ja Lamarcus Aldridge. Et jah, kuigi Denver on ka olimat vigastustest väga hästi mänginud, põhimõtteliselt kogu aja jooksul on vähemalt keegi puudu olnud. Et siis ja koduväljaku eelis sellele tänu kõrgusele merepiinast on ka olemas. Et aga olimata, sest kõigest ikkagi tundub see San Antonio 2,46 pisut tahvatlema. Aga sellega on aasta viimane saade läbi. Loodame, et kõik kuulajad lõpetavad ka ikkagi aasta pauguga. Ja kohtame juba 2019. aastal. Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast. Coolbet, aus ja eestimaine.